Fin di luna nos tin responsabilidat di paga nos fakturanan, sea ta di Aqualectra, bo tin e konsumo di awa ku koriente, bo tin kisas e parti di kabel, tur bo ta haña òf telefòn mobil, internet, tur bo ta haña bo fakturanan na kas. Loke nos ta ripará hopi di e konsumidó ta ku nos tin ku konsientisá mas riba e parti di e responsabilidat ku e konsumidó tin di para ketu bon kon e faktura ta hinká den otro. Lesa bo faktura bon. Revisá bo faktura. Bo tambe tin e responsabilidat di hasi esaki. Nos tin ku kòrda ku foutnan por wòrdu hasi. Foutnan ta humano. Nos no ta ferwagt ku un kompania ta hasi fout, pero nos komo konsumidó responsabel i sabí mester sòru tòg pa na momento ku nos risibí nos faktura nos por revisá esaki pa nos sa, nos verifiká ku lokual ku nos ta paga ta lo korekto. Nos a duna indikashon riba diferente puntonan òf informashonnan ku bo ta haña riba bo faktura. Por ehèmpel, bo informashonnan personal, bo nòmber, bo adrès. Hopi bia bo ta haña un number di kuenta di e kompania, esei ta hasi bo úniko komo kliente. Anto bo tin ku semper dòbel chèk esaki, dòbel chèk bo saldo, chèk si e saldo ku nan ta pone na final, na momento ku bo kont'é bo mes e ta klòp. Nos tin un paraketo tambe riba fakturanan por ehèmpel di Aqualectra ku tin diferente informashon riba dje, no tur bia e konsumidó ta komprondé bon esakinan. Dus nos ta tòg hasi e e supliká na e konsumidó lesa bo faktura bon, revisá esaki i si bo no ta komprondé hasi e pregunta na e instansia òf e kompania konserní pa asina bo por haña un splikashon di esaki. Tin konsumidó ta bin serka nos tambe, nan ta haña guia di nos personal kaminda ta splika nan un ke otro riba e fakturanan, pasobra tòg tin bia esaki ta trese konfushon na momentu ku bo tin ku paga, anto nos ke evitá esakinan. I naturalmente no pasobra bo no a risibí un resibo esei ke men di ku bo no tin ku pag'é. Sigur, sigur, esaki ta hopi importante. Base uso di e servisio, base uso di e produkto, pues bo tin ku paga esaki. Esaki ta nos responsabilidat ku nos tin komo konsumidó. I si na fin di luna kisas pa un motibu òf otro bo no a risibí bo faktura, no ta nifiká ku bo no tin ku paga. Entonces ora ta kai na bo deber di tuma kontakto ku e instansia òf e kompania pa asina bo risibí bo faktura òf risibí e indikashon kiko ta e suma ku bo tin ku paga pasobra esei ta bo responsabilidat.